Tamo beng kheno naiko aswk aswk phung aisiri siri. Tiyar khaijak ha. Nokni samung khe kisa phano norok khaina hinya. Beng beng thana jingma cherai rok le cherai chwrai kok khwnaya borok 15-16 bosor boyos borok naila. Baba nwng tamo pogwi thangkha? Tini 15 August se diba? Tini chini Bharat sadin manmani sal. Tini bai 73 bosor wngkha, 73 bosor. 2020 ni tini 15 August, 73 bosor. Bujikha da, aboni bagwi chwng mwkhang suwi tiyar khai tongo. School thana hinai. O ago, ang pogwi se tong bwle, o thang di khai. Hai tini to boro school khulukna sa, lockdown rijak bai school bondo se wngna bwla sa, norok bo jaga flag rok kailaina sa hinkhe ba. Sir sai rohoro, school no flag kaina pho. Kai maya hinkhe ba, Khowai town hall o pal khai arono kailai sina pung nok bisingo bui nugwi twi khe. Tamo kok satung tongkha nwng abo? Nokni sir khe ba siya da? Flag rokno kuno town hall bisingo kai hin. Kai khe school field no kai thun. Bujikha da? Amo khoroksa secretary no. Ang bo kaisa political ni borok no hinmano. Political ni borok ya phano ang bo kaisa Bharat ni borok. Bujikha da? Hindi, ang bo Bharat ni citizen no. Kailai siwan hinkhe tam hin. Belai tongthokha baba, belai tongthokha. Hinkhe akhon baba nwng swkang thang chugra di do, ang ani dol rok bai phaiano, nwng le bike bai se thana hinkhe ba ang nini logi thangliya tamni hinkhe chwng himwi thangmano hamjago, tini ni sal rogo himwi thangmano kaham. Nwng aro sir chungmala hai kok sai tong chugra di, borokno samung rok khlai tong chugra di, flag ni a kagoj rok thepai tong chugra di, dwkhwi rok thang sidi akhon nwng. Da akhon hinkhe ang thang chukha khai. Ai, khwnakha de soya. Tamo chini dol rok khe masa phano phailiya la tini. Tini borok 15 August rok Independence Day borok pogwi tongkha. Tini prai special day se bwle. Tini chwng thangkha hinkhe school o pal khe chocolate chalainai haiya da. Ba balokha mo lockdown phano. Tini chwng 15 August ni bagwi flag ma tisa wano, abo se jotoni kaham. Chwng chini Bharat no chwng sonman ma rwnai. Bharat bai se tongo hinkhe ba. Belai no kaham kok saka Rahul. Hinkhe ayango kosom songwi tang phaliya, Bindiya songwi tang phaliya, Rehena songwi tang phaliya, Kobina songwi tang phaliya, Kaju songwi tang phaliya sa. Sakari. Time se late wng tongkha bwle soye. Chwng jatiya songit bo ma rwchapya bolok swkha, tini khe chwng bwkha khulugwi no ma rwchap sinai chini jatiya songit. Tai se lockdown ni bagwi school o ma thangya hinkhe chwng tini khe rwchap lai sinai haiya da soya. Aw, amo ta chwng waisa phano se jatiya songit rok ma rwchap lai liya, tini khe chwng pal baksa khe rwchap lai sinai haiya diba? Chini Bharat ni, chini a sadinota manma rokno, Independence Day manma rokno bahai khe chwng pogwi thangnai. O 15 August ni salno chwng pogwi chaya. Chwng student rokno teibo nango. Chwng swrwngwi twlangkha hwnkhe se ulo bwskang salo achainai rokno bo chwng phwrwngwi twlangnani. Ei soya, biko sir song biko masa phano phaima nukya kho. Borok ba tini town hall o se flag kaina da hinwi tongkha sido. Chini uansukma haile tini sido. Saimaya ta town hall o no borok iko chwng oro chwng achukma tongkha niya da. Amo no Rahul, ang le kisa phano chajakya ta. Flag kaina ba borok town hall bisingo flag rok kaina hin tongkha. Program khaina khe program khaidi. Independence Day no rwgwi borok tini o jaga rogo chwngno flag kaiya sani swkang chwngno phunukjano o town hall bisingo achuk toni khe. Are chwng cherai rok phoro tei tam saimanani sir songni kok twi no ma tongnai ta. Doka nasing lai gana ta tam khlai nai gana. Amo no ta nasing nai lai gana ta tam khlai lai borok flag da kai na da kai riya. Ang khe uansugo o town hall bisingo no flag kaiya na hinwi. Norok joto da hai bai kha, kha khlaio norok tini Bharat ni je palito khlaijakmani 15 August, je chwng sadin manmani Ingres rokno rwkhlai rohor manmani eba o sal kwtalno chwng manmani bagwi belaino tongthokna kok. Ahai hinphano chwng tini town hall bisingo je norokno kobokma hinkhe chwng program khlainai, chwng flag tisanai, chwng agi to chwng sato flag tisao, tini chwng Ato flag tisalaiano. Mo, dadar bo tamo amo uansukma kok rok saya ni na mo chaya. Borok flag rokno bo town hall bising rogo kaina hin sai tongkha. School field no kailaiya ta. Nukha da, nukha da, soya borok kok banglai tonglaikha. Ang sahorano borokno tabukno. Aw, kisa sao ri kha re. Rahul, mo sir chwng tamo aswk siya gwjak bai khe. Sir, chwng flag school no kaya ta, school field no sir, nwng tamo amo kok sai tongkha sir. Da khonung situng hinkhe chwng flag rok kaibai ni khe chwng program kaisa chwng khlainai. Tamo hin? Thank you. Aw da toro namo nang situn. Hinkhe ang cheng siwan khe do. Soya hinkhe jotono thik wngbai kha hinkhe tabuk flag saka tisai rigwi nakho. Free sabdhan, jatiyo songit shuru karo. Jana Gana Mana Adhinayaka Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Punjab Sindh Gujarat Maratha Dravid Utkal Banga. Hindu Himachal Jamuna Ganga. Uchchal Jolodhi Taranga, Taba Shubha Name Jage, Taba Shubha Ashish Mage, Gahe Taba Jaya Gatha. Jana Gana Mangala Dayak Jaya He Bharat Bhagya Vidhata. Jaya He, Jaya He, Jaya He, Jaya, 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 Jaya He. 15 August. Zindabad. 15 August. Zindabad. 15 August. Zindabad. Hi, ko soya chocolate chadi khai. Tini chwng Bharat swadhin mamani chwng belai no tongthokha. Haiya da lockdown ni bisingo phano chwng tini flag tisai mankha. Aw, belai belai kheno kaham no wngkha ta. Himle ko nogo thanglai sio.